103.9. Bea Bundat! Naimbat nga oras tayo manin amin sa ngapada. Adtoy man nga ruden as sumumbay kada kayo kada ito nga kanito, iti programa nga intay aming pakaragsakan. Programa nga mangiburay kada tayo, iti napapateg nga istorya. Istorya ti biyag, panawen ti panagayat, panagliday, panakalagip ken na dumadumapay. Nga pakaadawan tayo ti surusuro nga agpaay, nga pagulidanan iti inaldaw nga agserbi, kada tayo amin. Kagayem ken kakabsat, awisen kayo man nga rod aminen nga dungeg kadagiti. Istorya ni Bea. Adato'y tatanga oras ti kapanayam yo, Bea. Bea Bundat kumabkablaaw kada kayo amin, ti makaskas daaw nga oras. Padaanan nyo nga rod, iti istorya nga intay padayawan nga ibasa, iti daytoy nga kanito, iti programa nga napauluan. Istorya ni Bea. Haan ko pa'y ket di amoy no kasano nga pasungadan, dagiti dumdumngeg iti programam. Gaputi napait ken napalalo la unay nga rigat, apasamak ti biyag ko nga syakmet lang, ti puon ken gapuna. Ilimed naklatan tinagan nga Marshal. Naadaan ti asawa, ken duwa nga natagsak nga ubing. Makunak ka naragsak ti biyag ti ada asawa ken anak na, ngem saan lata nga mapukaw dagiti abeng, nga mangpapigsa iti pinagkadwa ti agasawa. Nabayag kami nga agtaltalina dito Isabelan. Dito'y kumeten nga naamamo to'y asawak nga inggit singpet na. Awan ti makunak ti panagasikaso na kanyak ken kadagiti ubing ni. Awan pa'y mangyeg, nga dayeng den ken kuana, uray na kurapay ti panagbibiyag ni. Inpaay na ti panagayat, na kanyak uray pa'y no may saak nga manalon. Natawid ko to'y taltalunek, kadagiti naganap ko, nga pimusayen ti lubong idi kaubing mi nga agkakabsat. Binagbibingayan mi nga agkakabsat, day di daga. Isot pagtatalina edan mi nga agkakabsat itan. Agkakaruba kami nga agkakabsat ken dagiti dadumapay nga kakabagyan iso nga naragsak iti disumi. Maysa kadagiti kabsat ko nga babae tinainggasatan nga nakasarak ti trabaho ijay balasiw taaw ket iso nga rod ti gapuna nga nakapatakder ti dakkel nga balay. No adda pa nagrambak ket ijay balayda ti pakasangayan na ta isumet ti nasaysayaat nga pagsanga ilian. Nakaurnong meten tay kabsat ko isu nga nanghala iti kadwada nga mangtartarigagay kadagiti lima nga anak da. Adami trabaho natay kayong ko isu nga kinasapulan da ti kadwa. Sabali ti rigat na itanagtal ti agtanon, iso nga adda iti aldaw nga saan ko mailimed ti apal ko, ti kasasaad ti biyag ti kabsat ko. No daduma, ket iso ti puon na ti rangit mi nga agasawa. Kasano kumanga sa anak nga umapal, ket sumirsirip tay nakarangrang-rang nga sa balayda, akas mansyon ijay tawa, ti kusina mi. Dirigat na't makiapakin bakit ko kitay saan na nga palanagulimek no agong ungit. Uray pa'y no kapasnikek iti mga ayo kanya na bigat man wen mo rabii awan pulos ti mabalinak.
Nabayag pa'y met nga rod nga agpasugmod ni bakit ko. Nuda dumapay ket gaputi pungtot na, ket lipaten nan, apagustuhan iti birbiruken, ti panagkalalaki. Isu nga rod ti Rugina, nga naamiras kun ti pintas na, tay agtartaraken kadagiti kaanakak. Inggit nga po daw nagayam, ken rumanranyag, iti rupa na akalidan, no umisisem. Nangig tayo iti umuna nga parte, iti istorya tayo tatangaal daw. Anya nga ta, ti sumaruno nga mapasamak itan, tana amiras ni Marshal, ti kinapintas natay kadwa ni kabsat nga ijibalayda. Mapanunot na nga ta nga lukwen ni bakit na, gaputa saan nga mapagustuhan na, no iso ti gumura. Gagayem, padaanan tayo ti sumaruno nga paset, dito nga istorya, kalpasan ti sumagmamano nga pakaamu, dito'y programa nga napaulwan. Istorya ni Bea. Kit isagot ko nga ro, nga malem, kada kayo dayto'y sunata nga napauluan. Basol mo, lalaki. Dito'y laing 103.9 IFM Idol. Eh! See you got a point. Lalaki! Hi! Kuya Fanny Bird, hello po! Pasensya na hindi ko kayo mabate. Hi, Japo! Thank you very much for staying. Thank you very much, Madam Lips. Hala ka, aglo-alo, Kuya Fanny Bird. Well, Madam Marshal Garcia, ate, hello po. Navy base, nag-home service daw sila mo Jaco ngayon. Magandang hapon po. Justin Lee, hello din. Thank you very much. Pasensya na po. Ilocano special po tayo until 5 o'clock. Ayan. Hello po sa inyong lahat. Pasensya na po sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Grabe, nawawalan talaga ako ng hininga kapag etong programa, nakakaloka. Hi, Julius Yapo, huwag kang ganyan. I love you too. Madam Lu Panganiban, hello po. Mama Lu, na-miss kita. Ilocano special po tayo, Mama Lu, ha? Kaya may mga Ilocano songs ka na naririnig. Para maiba, guys. Yan. I love you to, Julius Yapo. Pagpalain nawang yung kaluluwa. Sir Renz, hello po. Magandang hapon na pala kasi kanina yung tanghali. Kasi na-move po tayo ng schedule. Pansamantala, this Saturday lang naman, 3 to 5 p.m. Pero next Saturday, 1 to 5 ulit po tayo. Ganon, oo. Bali yung kwento po kasi natin, kwento ni Marshal. Si Marshal ay may asawa at meron siyang 2 anak. Tapos meron siyang mga kapatid na nakatira din lang dun sa paligid nila. Nasa paligid lang din naman, mga kapitbahay nila, mga kamag-anak. Tapos, yung kapatid na kasing babae, nakapag-abroad siya, kaya nakapagpatayo ng malaking bahay. Hindi lang yon, nakakuha din sila ng kasama nila sa bahay or kasambahay na tumitingin dun sa 5 anak. So, madalas na pinag-aawayan ni Marshal at nung asawa niya, yung inggit niya
dun sa buhay ng kapatid niya na nakapagpabahay ng maganda. Tapos yun yung dahilan nga ng away nilang mag-asawa, at dahil doon, hindi din pinapansin. Kasi pag nagtatampo yung asawa ni Marshal, hindi siya pinapansin, hindi siya umiime. Kahit kalabitin niya sa gabi kahit sa gabi, hindi niya pinapansin. Literal na dinideprive niya ang pagkalalaki ni Marshal. Doon niya na napansin na maganda pala yung kasambahay nila sa kapitbahay. So, hanggang doon pa lang yung first part. Yung second part, ano kayang susunod? Yan. 103.9. .9 IFM Idol. Adatuyen ti panagpatuloy ti istorya tayo, tatanga oras iti programa tayo nga napauluan. Istorya ni Bea. Naira na nga nagpaili ni bakit ko ididimawat ti tulong tay kadwada kabsat ko nga ilimed mulatan itinagan nga Shirley. Nadadail kanugamin tay gripo da. Di makilpay tikita ken Shirley idinta nilukatak tay irwangan ni. Napalalo una iti pa nakabasa tay bado na nga puraw. Ket simungad kanyak ti kinapintas ti sukong ti bagina. Jack mailimed ti panagpereng ko, takas talauna yen ti panagpukawnan, dagiti nasalunat nga bunga tinyog, akas lanalakon ko naen nga gumatangak. Idin tamadlaw ko nga nadlaw nat panagpereng ko, kit kimita ak kanya na. Namnamaet nga inaktungpaen, wenubog kawan, ngem isem ti insubalit na kaday tinaaramid ko. Gapot pa nagisem na, ket bimara ti pingping ko. Sinarunok ni Shirley nga simrek jay mansyon abalay. Ti pa nagserek ko ket intayik ko tikitak ngem awan makitak nga kadwa ni Shirley. Idintun tadamage ket saan kun nga makita isuna. Sinarak ko isunay jay kusina ket napaliiw ko nga awan met na dadael nga gripo da. Saan ko nga amuno anya ti inak panunuten kadagiti nga kanito, ngem inturong nak ti sakak kadagiti kwarto, tapno birukek ni Shirley. Awan nga masarakan isuna, isungarod nga inkedeng kun ti agawid. Sakbay nga lukatak tay irwangan, ket timalyaw nakpay nga naminsan, ket ustumet nga naglukat tay irwangan ti banyo. Ni Shirley, nakatakder nga si uusub, nakapayreng kanyak. Saan ko nga amuno anya ti simrek ti panunot ko, taing kandadok tay ridaw. Sinirip ko ijay tawa no simang peten tay bakit ko, ngimawan met pay ti tao nga agkuti-kuti, ijay uneg ti baabong mi. Awan ti segundo nga inaksinayang ket inasetgak ni Shirley. Imisem kanyak, sakbay nga nagsubli di uneg ti banyo, ket sinarunok. Napasamak ti napasamak. Iti pano nga aldaw nga sa anak nga pinagustuhan ni bakit ko, ket naipakarok amin ken ni Shirley. Nanipod kaday di nga kanito ket saanen nga nagsardeng ti limed nga panagsarasarak mi. Aglalo no pang babasa dagiti ubing ken mairana nga agpalengke ni bakit ko. Awan ti panagayat ko ken ni Shirley, tatay bakit kulat tati inak ay ayaten. Ngem sabali ti maitid ni Shirley nga ragsak ko ti kama.
Ngem dimteng tay panawin nga kinasapulan ni Shirley nga agsubli, ijay probinsyada. Naglepas ti inak pa ng lukluko kini bakit ko, ngem sarasarong karan naklata, ti lagip dagiti kalid nga inggit adalim na, ken kudil nga inggit ti lamuyot na. Saan nga naamuan ni bakit ko iti panangalilaw ko nga inak inubra ket agtaing tulatan nga kasta. Pagbabawyak to nga ta, kadagiti sumaruno nga paset ti biagming agasawa, ngem kadagitoy ket pagtalay na idek paylaing, dito'y panunot ko, tanarigat met nga lipaten para tikas kanyak alalaki, iti makaraman ti bunga tinyog, nga saan nga inyimot ni Shirley kanyak. Gagayem ken kakabsat, ingana kaano nga mailimed iti maysa nga panangalilaw. Ingana kaano nga agkaradap ti panunot iti panagbabawi. Kapagayam, iti istorya ni Marshal ket saan nga naisupsupadi, kadagiti mano nga istoryahan nga intayo mang manggigan, kadagiti karuba, kadagagayem tayo, ngem isukuma ti mang paamiras kada tayo, nga ti suliso, ket adalang di ta arubayan tayo, nga agururay ti sumaruno nga madangran. Ket no kastaman pay, saan tayo kuman nga agpaawis, ken saan tayo kuman nga awison, iti sulisog. Maamuan man wenno saan iti panangalilaw, ket panangalilaw lata nga makuna. Iti panangiya limed, ket saan nga makanayon iti kinasayaat mo nga maysa nga tao, no di ket mangpadagsen pay, iti nakem mo. Gagayem, maawis kayo nga mangipatulod iti istoryayo iti Facebook page tayo, IFM Space Baguio. Kaya na, syempre, mabalin kayo latamet nga agipatulod iti mensaheyo, iti personal nga account ko iti Facebook, Bea Space Bundat. Ito'y manin nga rod nga aglepas iti programa tayo, tata nga Sabado, nga napauluan. Istorya ni Bea. Ket daytoy met iti sagot ko nga kanta kada kayo tatamalem di kanton malipatan dito'y laeng 103.9 IFM Idol. Hi Claire, JR, Ken Parr, Lia Joyce, Ingasing, Carl Gray, Madam Melissa, maraming salamat po. Jennifer Ines, hello. Sorry po sa mga hindi ko na shout out during my talk time kasi Ilocano po tayo, ang hirap mag-isip ng Ilocano. Manang Mari Joy, thank you very much for watching. Ayan. Tapos na naman. Kaya naman, sagot-sagot na po tayo sa ating next na question. Anong kwentong kapitbahay mo? Muna tayo sa awiting Di Kanton Malipatan. Kaloka? What have I gotten myself into?